Barô jih Teungku Chik di Awe Geutah. Teungku Chik Awe Geutah, karamah Teungku Chik Awe Geutah geucok boh drien inoe Matang geumé keudeh Meukah. Gobnyan pat geuh di Meukah. Teungoh geuduek-duek geupeugah lé ureuëng nyang peugah. Teungoh geuduek-duek di sampéng Ka'bah, teungoh dalam keuadaan berpuasa. Ngon-ngon geuh. Ngon gobnyan ureuëng Arab. Jadi tiep seupôt buka puasa ngon aneuk kurma. Bak duek-duek peugah-peugah. Na meunan makanan laén sigoe meunyoe bahasa tanyoe, na andai kata na makanan laén nyang kon aneuk kurma, sang mangat tabuka puasa. Nyan duek bak mayang-mayang. Geukheun di Teungku Chik di Awe Geutah ceurita jameun. Oh na, na i gampông lôn kôb mangat boh kayèe nyan. Peue nan ni? Boh drien. Hana bak drien Arab watèe nyan, nyang na bak kurma, bak anggor. Bak drien hana geutanyong lé ureuëng nyan, man kiban hi bak drien nyan. Na, teuma keuneuk peuleumah, hana kutueng peuleumah sabab hana itimoh inoe. Teuma meunyoe teukeudi tabuka puasa ngon boh drien, jeuet. Insya Allah, ngon kuasa Allah Taala, tameudoa bak Allah Taala beutrok beuna boh drien nyan keu geutanyoe. Seupôt nyoe, aléh teungoh musém boh drien, aléh teungoh kon musém boh drien. Geukheun lé ngon Teungku Chik Awe Geutah, pat man. Gét, insya Allah. Geukheun bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, masya Allah. La haula wala quwata illa billah. Ha, geupeugah jaroe meunan. Geurintak sigoe, saboh cabeueng, cabeueng-cabeueng geuba. Saboh cabeueng boh drien geupeuduek. Geukheun, "Hadza duren." Ha, boh drien tu. Ha. Memang mangat, memang hana tom geupajoh beureukat. Nyan kiban cara nyang meunan-meunan. Nyan ma kudir yakun. Jadi, lé ureuëng nyang ka model-model nyan, nyan ureuëng arif. Nyang geuyakini lé ureuëng nyan kon keukuatan droe geuh, teutapi nyang deuh bak ureuëng nyan adalah keukuatan, kudrah Allah nyang geuandalkan. Meunyoe geutanyoe ka taandalkan kudrah Allah, maka semuanya bisa berjalan dengan mudah.